Pathian ih ṭhatnak le zaangfahnak ruangah a thu ih pawlkom aw leh thei dingin caan harsa zet le caan sia karlak ih lam in hruai le damnak in petu kan Pathian a hmin sunglawi sinseh. Kan pawlkom awknak ding kha Timote cakuat pahnihnak bung 3 thu kha kan ṭheh hrih lo ruangah kan vun hmang lala ding ih khai thu kha thulu kha cu tlansan ding, kan tlansan dingmi hi ziangziang an si timi tawk ih in zirhmi kha si ih, cucu kan zoh tlang leh ding ih Baibal ca in simmi le cang dangdang a run nganmi pawl tla kha kan vun la khawm rero ih tu khalah kan la khawm hrih ding ih, Pathian fate cun tlansan dingmi, cun a dawh ih kan dawh dingmi, cun kan hrial dingmi, cun kan pahtlang dingmi ti vek hi Baibal ah hin a um ruri ih, cucu kan theih zomi a si hmanah theih non leuhleuh khal a ṭul. Curuangah hi thu hmangin kan vun pawlkom aw leh ding ih thlacamnak kan nei hmaisa ta ding. Thlarau Thianghlim Pathian, in cencilhtu le lam in hruai ih tikcu ṭha in petu na hnenah lungawi thu ka lo sim. Tu khalah na kamsuak thu hmangin kan pawlkom aw leh zik ih na cangvaihnak lo cun minung ih sim awknak cu hna ah a lut ih nun ah a riak lo tla a um thei. Nangmah ih mangbangza ih thlawn a suah a si ahcun mangbangza thotho in kan nun khalah a riak in hna a ṭuan. Cucu si na fale hin kan duh, kan beisei. Mangbangza na kutcak thil ti theinak in hmuhter le in pawlkom leh dingah na zaangfah lo dil in Jesuh hmin in na kehram ah kan ra kun, kan Pathian. Baibal ca kha ka vun siar leh ding ih, Timote kuat hnih bung 3, tu cu cang 3nak in cang 5 tiang kha ka run siar ding. Suahpi duhdawtnak nei lo, remnak siatsuahtu, mi relsiat hmang, sup aw thei lo, mi nunrawng thil ṭha duh lotu, mi phatsan hmang, poisak nei lo, mi duham, Pathian duhdawt hnakih nomcen ngaina sawntu an si ding. Pathian ngaihsak hmel an pu nain a huham cu an el. Cuvek mi pawl cu va tlansan aw. Cuvek mi pawl cu va tlansan aw, tiah hitawk kan hmuh vekin kan tlansan dingmi kha thuriat kan zoh zo ih, tu ahcun a thukuatnak ah kan lut ding ih, Pathian fale pawl in, si lo le zumtu in kan tlansan dingmi diktak cu Baibal ih in simfiang hi mi vanṭha kan si. Thuṭhimnak ah khitawk ka hmaiah khin ka hrang ih siatnak thil pakhat a um, kei cun ka thei lo. Nain ka va feh tikah va paltlang ding ka si cutawk hmun cu. Asinain mi pakhat a theitu in, "Feh hlah, feh hlah, cutawk hmun na feh a si le khawn cutin, cutin na hrangah siatnak um ding, hrial aw, zin dangin feh aw," tiah i rak sim si bang sehla, duh lo ih kei in ka feh thotho a si ahcun ka tuar ding ih a mawh a phurtu cu keimah ka si. Sinain na hrangah cutawkah thil ṭha lo um aw khaw, feh aw hlah, hrial aw, a dangin tlansan aw, tiah i rak simtu i simmi cu lungtahratin ka hel ih ka hrial a si len keimah ih hrangah cucu thil sunglawi zet a si. Cuvekin hitawkah Baibal ca ih kan tlansan dingmi in simmi hi Pathian cun a thei tuk. Himi hi an tlansan lo pang le an hrangah siatnak a thlen ding. Himi hi an tlansan lo a si len an sungkaw hrangah, an nitin nun hrangah, an kawhhran hrangah, an fellowship hrangah, si lo le khawn rampi le khuapi vangpi hrang khalah siatnak a si ti hi a thei tuk ih curuangah Pathian in tlansan dingmi Baibal ca in simmi a si. A theitu cun lung uh sih. A theitu cun a takin hmang uh sih. Lungruh lunghak hi hivek caan ahcun a ṭha lo. Le a pakuatnak ah kan tlansan dingmi cu ziang so tile cang 3 sung kan siarmi ah khan remnak siatsuahtu a ti. Remnak siatsuahtu minung hi leilung tlunah hin an um ngaingai. Cuvek pawl cu a duh lo tawthawktu cu Satan a si. Pathian le milai rualrem te an rak um tlang ih an rak fellowship ding duh lotu bik cu Satan a si. Cuih rualremnak dokalh, rualremnak siatsuah dingin nasa tuk ih hna a ṭuan vekin, milai pawl khalah si lo le kan minungpi lak khalah remnak siatsuah duhtu minung ziangmaw tizat hi an um ṭheu a si. Cuvek cu na thei a si len, asilole cuvek cu na hmu a si len, um ringring hlah, tlansan aw. Cu lo a si len, remawknak ding hmun ih remawk lonak ci a ra um a si len, cucu a poi tukmi a si. Baibal cang dang tla kan vun rel phah ding ih Thufim bung 16, cang 28nak sungah thumerh kawi hmangpa in tawh-awknak a tuh a ti. Kha, remawknak siatsuahtu ti kha kan tlansan dingmi a si ih, thumerh kawi hmang rerotu kha remawknak siatsuahtu a si. Thutluang tlam lo thumerh kawi a king a kawi zawng, thuṭhimnak ah, cutin mi pakhat in ṭong sehla cuti i tinak, cuti a tinak si ko ti vek zawng ih a ṭha zawng hnak ih a sialam zawng hlir ih thumerh kawi hmang cun tawh-awknak a tuh a si. Khua pakhat ah hin keimah ih ka hmuh tonmi a si nain an khua le ram cu a le an minung rel cu a rem lo ding ih fellowship pakhat a um. Cuih pawlkom awknak pakhat kha a hngetkhauh zet. Cutawk ih hruaitu, kawhhran hruaitu le nu ti vek pawl kha rem aw lo dingin mi pakhat in a tawkhrok. Cun EC pawl lak khalah khan rem aw lo dingin an chairman hnenah cupa cu a vai. Nan secretary pa in kan chairman cu ziang kha si lo. Meeting mi hruai kha thiam hlah, taw le lu kha thei hlah, a har lutuk a lo ti, a va ti. Cule an secretary hnenah a va lala ih, nan chairman in kan secretary cu maw cangan kha thiam hlah, thuthan kha thiam hlah, a zate malek ih cem thluh a ṭul, a buaithlak tuk, anih thawi ṭuan tlang cu a har tuk a lo ti, a va ti. Kha khan thumerh kawi hmang ih thil tawkhrok a si tikah chairman le secretary kha be aw riai loin an hmuh awk dan kha a dang. Ziang cuti ti. Ziang cuti ti. Ti kha an thinlung ah a um. Cule nu hruaitu hnenah a va lala ih, nan EC pawl in hmaikum cun nubu cu kan phiat ke an ti. Thu an nei tuk ih a hnaihnok tuk. An thu lo in til ti a har tuk. Thu an nei tuk, kan phiat ke an lo ti. Ziang vek lawm a sa thu nan nei a va ti. In ti maw? Ti, ti e. Cun nu committee pawl hmuahhmuah an thin a heng lala. An nom awknak kha a siat, a siat ṭum khat cu meeting an nei zik. An vun ton awk tikah secretary khan midang in cang aa nau la ṭha ding, a ti. Ziah saw? Kan chairman in, nih cu cangan khal a thiam lo, thuthan khal a thiam lo in rak ti. A ziang khal le ka thiam lo ngai. Midang in ṭuan awla ṭha ding. An chairman in, cutin ti hlah. Kei kha chairman ṭuan ka thiam lo. Nangmah in kan chairman khal cu thiam lo lutuk, a thulu thut mai kha thei hlah, thutaw kha thei hlah. Mi hau le a thiam lo i ti. Curuangah midang in chairman ṭuan aw. An buai cun an el aw, an el aw, an el aw kha an netnak ah cucu zoh lo titu, lo simtu. Cupa ti, nang teh ti, cupa ti, a rak simtu kha mi pakhat a si. Anih ti aw riai lo kha rem aw lo ding le tava awi khai pawlkom kha siatsuah dingin a rak tawkhrokmi si. Cun nu pawl hnen khalah cutin, a rak ti tikah nu pawl in, hmaikum cun nu khal kan um nawn lo ding, nannih EC cuti in ti cu kan paih zet ruangah maw hi Pathian ram hrang le Laimi hrangah kan ti nan ti. Cuvek ti a um lo ti a netnak ah cun rualrem aw tein an um sal thei. I ka vun rel duh cu hi Thufim bung 16 cang 28 sung ih thumerh kawi hmangpa in tawh awknak a tuh a ti kha. Cumi ciah cu si remawknak siatsuahtu cu. Kha tui kan pawlkom, kannih Singapore pawlkom le fellowship khalah thumerh kawi hmang le ci a phunphun in tuhtu an um asile cubang pawl cu si nan tlansan ding. Nan hrial ding, cu lo a si len, cucun tawh awknak, rem awk lonak, hmuhsisual awknak hi nasa tuk in a thleng. Amah lawngte pawlkom rengreng ahcun a tluang dut do thluh ti cu um thei lo ve. Mi tampi umkhawm kan si tikah thu phunphun khal cu um thei kha cu a nepnawi kan ti ke. Thinlung kingkawi ta ih rem awk lonak tuh tengteng tumtu kha si. Nan tlansan ih kan tlansan ding. Cumi cu a pawlkom zawng in si aw sehla, nangmah na bulpak zawng khal in si sehla. Rem awk lonak tuhtu pa le nu ih kiangah na um tam ka um tam a si len, rem awk lonak zawngah khan a lo hruai ding ih nang kha rem awk lonak tuahtu nu le pa ah na cang thei ka cang thei si. Cuvek cu Pathian in in siang lo lawlaw ti kha thei uh si. Cuihsin Thufim thotho bung 17 cang 9 kan zoh a si le, thuhla nolh saltu cun rualṭha a ṭhen darh a ti. Thu le hla nolh sal leuhleuhtu cun rualṭha khal a ṭhen darh a si. Thuṭhimnak ah hlawhtlinnak thu zawng khal in tuah kannih Singapore thu in vun rel sehla. Keimah hman in 2008 ka rat kum kha kan khawm awk tam bik ṭum kha colhni sun ah khan minung 30 luanfang hrawm aw kan si ke, kei kha vek siar hi ka nei ṭheu lo ih kan tam lo nasa ti tlak tli te kan si. Ka zuk khal cu um lai ih a mal lo khop mai. Tu ahcun kan vun ti ke, a rung feh, a rung feh, a rung feh vivo tikah a za, a za in minung tla kan rung um. Khatawk ih a rak din thok ih a teltu, thuṭhimnak ah Lili pa, asilolen, Thluaite nu eng pawl kan rak din thok ah kan ti vek hi ti ringring nolh ringring hau la. A leh hnu ih ra hruaitu pawl hi an nuam aw dah lo ding. Nannih cun siatnak nan tuh cu si hrilhro lo nain, khai a rak din pek ih nan thu le nan hla nan rel nolh leuhleuh mi khan leh hnu ih a par run tlantu pawl thin ah khan nom awk lonak a thlen thei si. Kha kha zin khat in ret hrih aw. Cu lo a si le khi tawk kan rak piah ta na dah, buainak a rak um dah. Cun keimah ih bulpak zawng in ka par ih siatnak a rak tuahtu zawng in ṭhatlonak in rak tuahsaktu thu le hla kha atu le tu kan nolh leuhleuh, ka par ah cutin a rak ti dah, cutin in ti dah, cuvek khan a rak si dah ti kha na nolh leuhleuh, ka nolh leuhleuh a si len cumi tak ciah cu si ṭhen darh awknak cu. Ṭhen darh awknak cu nu le pa, nupi pasal karlak khalah cu thotho si. Thuhnu a liam ciami ih nan pa ih tlin lonak, nan nu ih tlin lonak, na rualpi pa le nu ih tlin lonak le vei kha na nolh leuhleuh, ka nolh leuhleuh a si len cumi cun ṭhen sadarh awknak hi olten a thleng thei si. Kha cu ruangah remnak siatsuahtu cu zo vek sawn si. Thuhnu nolh leuhleuh ih thuhnu nolh leuhleuh. Cuvek pawl cu remnak siatsuahtu. Mirang ṭong fim an rel ṭheu ih keimah cun an ṭong lai ka thei lo, an ca kha ka thei lo, ka siar lo tikah mi relmi si. Tawh awk le huat awk le thinheng na duh le thuhnu rel aw an ti, an ti. Cu ziangmi cun a man ho kho. Kha, thuhnu rel leuhleuh, nolh leuhleuh, thinhengnak le cinat lonak nolh leuhleuh, nolh leuhleuh kha cuvek cu remnak siatsuahtu a si. Rom bung 16 cang 17 kan zoh hrih ding ih, Rom bung 16 cang 17, ṭhen awknak suaktertu lakah fimkhur uh. Ṭhenṭhek awknak suaktertu lakah khan va ralring rori uh law, va ralring uh law. Tu hrawng tla cu riahsiat za zet ka timi cu kan American hrilawknak thu. Buainak hi a nasa zet ih a zo ha mawh deuh ih zo ha mawh lo deuh ti le kan nin kan thei lo. Asinain himi karlak ah cun thil ziangmawzat rem awk lonak ding ih thil thu cu um ti cu a fiang ciami si. Kha cuvek ih rem awk lonak le ṭhen awknak a suaktertu rengreng cu nang zumtu le kei zumtu cun a cang thei tawk in na hrial ka hrial a ṭul. Kha nan innsang thu ah vun rel hrih sehla. Nan innsungsang ah nan fale thawi nan karlak, nupi pasal nan karlak ah remawk lonak suaktertu thu a ra lut pang maw? Remawk lonak siatsuah dingin nan, remawk lonak tuah ding ih nan remawknak siatsuahtu thu a ra um pang maw? A ra um asile cumi lakah cun maw, va ralring awla fimkhur rori aw. Kannih innsungsang thu ah tla vun rel sehla, kannih lam tla hi cu capovawk tla hi kan hmang zet hi. Capovawk ruangah nupa ṭhen awk man ṭiaṭia hi hmuhmi tla an um phahphah. Thungai le si lo. Capovawk ruangah. Cubang vek kha ṭhenṭhek awknak suaktertu thil a si. Na ka in ṭong hlah, hrial aw. Tlansan aw. Cuvek ih mi va tokhrok duhnak na nei pang maw? An nupa buai seh, lole an sungkua buai hai seh ti phun in cuvek lungput tla na nei pang maw? Hrial aw, tlansan aw. Cu lawng a si lo. Cuvek cu nan innsang ah ra thleng asile nan sungzate in a cang thei tawk in tlansan dan ngaihtuah uh law. Cu lo asile maw, sunglen uh kha remawknak a vung siatsuah cun remṭhat sal leh timi a har tuk. Curuangah hokhaw Baibal in tlansan ding rori hi in fialnak. Cu lo asile kha remawk lonak a um hnuhnu cun tawh awk, sual puh awk, a cang thei tawk ih camriam awk kha a hrinsuakmi a si ruangah Pathian faate lakah thil cang thei lo si kha. Hi thu ah remnak siatsuahtu cu awka in maw, tuahṭuannak in maw, na tong ih ka tong asile, na parah ka par ra thleng asile, a rang thei pit tawp in tlansan aw. Cu lo asile, a lo siatsuah, in siatsuah cun remṭhat awk sal ding timi a har tuk, a har tuk. Hi thu ah hi pakhatte ka vun ṭong kei, pahranak ah kan va kat ding. Kawhhran rak ṭhenṭhek awk ṭum hi voikhat ka tep. Ka tep ih cuih ṭhen awknak ah cun thu phunphun a ra um tikah kan vun ṭhenṭhek aw cu tuini tiangah hin kan kop aw thei nawn lo. Minung le minung ah cun kan hua aw lo hmanah a Pathian thu le Pathian biaknak ding zawng tiang kan kop aw thei nawn lo tla ri a siat za si. Cuvek tiang a thleng thei so khaw. Curuangah remnak siatsuahtu cu kan zaten hrial uhsi. Na thei asile tlansan aw. Hihi cu remnak siatsuahtu a si ti kha na theih ka theih asile ti kha sisehla a pahranak ah cang thumnak thotho ah khan kan hmuhmi ziang saw ti len ka tlansan, na tlansan dingmi cu mi relsiat a hmangtu kha. Mi relsiat hmangtu kha va tlansan cingcing aw. Ziangah saw na tlansan a ṭulnak? Mi an relsiat rero mi na ngai, na ngai asile, a cu a relsiattu in cu nu a relsiatmi nu pa cu a huat ih ruang a relsia. Na ngai, na ngai asile, a sainsain lo kha na hua ve ding, na hmusual ve ding. Pathian in cuvek a duh lo. Pathian in cuvek kha ṭha a ti lo ruangah mi relsiat hmang. Hivek paih hi minung an um cu, tonawk ve tei. Khi pai te na thei maw? Khi ni te na thei maw? Cu tei sung te na thei maw? Ti. A mi relsiat ding ta rori. Kan rualpa ih nupi nu pali um khawm cun a thawthawknak ah khin an nat thu an rel ih, a pahnihnak ah an pasal thu an rel ih, a pathumnak ah veng hnen thu an rel a ti bangin. Kha, mi relsiat hmang kha va tlansan aw. Kuat hnih Korin bung 12 cang 20nak ah Paul in an lakih relsiat awknak a um ding hi a phang tuk. Kawhhran le zumtu sungah relsiat awknak um dingmi hi Paul hin a rak phang tuk. A san cu cuih relsiat awknak cu a relsiatu ih relsiatnak kha relsiatmi in a thei. Relsiatmi a theih tikah lungawi lonak a relmi kha relsiatu in a thei lala. Cutin ka mawh ka palh ti um lo ih huat awk le rem awk lonak Pathian ram tiang hin a bit phah thei si. Khawm awk le thangṭhatnak hlasak khalah hin a sinpi thei nawn lo thei. Curuangah Paul hin zumtu lakah ziangha relsiat awknak hi um pang ke, pethet, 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 pethet ti relsiat awknak hi um pang ke ti hi Paul hin a rak phang tuk. Ziangah ṭihnungza a si ruangah. Saam nambat 41, siarnak 5 ah ka ral pawl in in relsia ti kha Saam cangantu in a run rel. Ka ral pawl in in relsia rero a si a ti kha. Relsiatu hi a ngaingai tein iksik si lo len hua khatlam zongah ral. Kanmai kan ral lo khal le in raltu. Cun keimah ka ral khal in in relsia. Sam cangantu in ka ral pawl in in relsia rero a si a ti vekin sung le nu relsia tawknak hi ziangmaw cin cu nuam tak kho kho. Pathian thu sermon ciamco hnak hmanh in mi relsiat hi tui tak i rei taktak to olte ho kho. Kha, voi ziat sanang te mi na relsiat, tonawk le ve te mi relsiat ding ta rori hawl. Cuvek minung an um. Kha, relsiat tawk timi hi mi relsiatu si khal a ṭha lo i, relsiat mi si khal a ṭha lo i, cui relsiat tawknak rengreng cu zumtu pawl a rang thei pit tawp in na tlansan ding le ka tlansan ding si. Thufim bung 11. Cang 13nak ah ziangtin kan hmu, kam tam vah hmangin thuthup pawl a phuang suak. Kam tam si vah hmangtu in pawlkom thuthup, kawhhran thuthup, cu pawl cu a phuang suak vivo. Mi innsang thuthup khal a phuang suak vivo. Kam tam vah hmang. Cu bang vek cu mi relsiat hmang an si. Cun Thufim thotho bung 20 cang 19nak ah ka tam vah hmang ti kha run ngan lala i, a ka tam pawl hi vah an rak hmang deuh si awm tak a si. Inn ah cun um khiu khi thei deuh lo a bang. Kan i Singapore lam cu vah ti vek tla cu a mal viau i, shopping va caan le bazar va kai voi hnih khat le si lo le khawm awk ti lo hi cu hna mah le hna ciar a si. Kannih Laimi Lai lam ah tla cun maw ti ding kan nei lo i vah rero kam tam pawl le vak tam deuh pawl cu an rak si ṭheu si awm tak a si hi. Le hi tawkah mi relsiat kha nang khal in kei khal in hmang hlah. Baibal ah Korin kuat hnih bung 12 cang 20nak i kan zohmi kha relsiat tawknak siseh, mi thuhla rel thekthaunak siseh, a um pang ding. Relsiat tawknak le mi thuhla va rel thekthaunak khal hi a um pang kei. Cumi cu Paul a rak phang tuk ti kan rel zo kha. Kha Pathian fale pawl in relsiat tawknak hi kawhhran sungah, pawlkom sungah, lo le bulpak kan nun khalah siseh, a um thei ol ngaingai um theimi si. Laimi tla maw, hnam dang khal cun si ve cek ding ka ring. Hruaitu pial hi rei ngaih thei lo. Kannih Laimi tla cu pastor a bikin kan vun ti ke. Mai pastor hi kum 3 kum 4 ngaih hi cu malte an si. Relsiat ding hi an pastor an ngaih khal le an nu an ti. An nu an ngaih khal le khuan an fale an ti. Relsiat ding hi cu vek relsiatu pawl hi maw midang an si lo. Biakinn pan tamtam khin si tlangpi deuh ṭheu cu. Khale, relsiat tawknak cun relsiatmi hrangah thanaunak, ninghannak a thlen. Relsiatu hrangah zongsang i relsiat vivo duhnak a suak. Cumi cu zumtu cun na tlansan i ka tlansan rori a ṭul. Kha cu ruangah na tlansan lo a si hlen, hihi na nun ka nun hrang i nasa tak i in siatsuah theitu a si ruangah Pathian fale nu tlansan uh si, tlansan uh si. Relsiat tawknak hin ṭhatnak a suah lo. Kha 11nak ah cang 3 thotho ah zumtu in na tlansan i ka tlansan dingmi cu sup awk lonak kha. Sup awk thei lonak kha na tlansan i ka tlansan rori a ṭul. Zumtu hrekkhat in minung i sup awk hin zianghman ṭhathnemnak a nei lo an ti ṭheu. A ṭhahnem tuk. Ṭhahnem lawlaw. Minung i sup awknak hin ṭhathnemnak nei lo sehla, duhdun nung sehla, za sa um tlang thei ding si lo sawn. Um tlang theitu ding kan um lo pi. Curuangah Pathian fate sinsin hrangah cun sup awk hi a ṭhahnem lutuk. Thlarau Thianghlim kan nei sisi. Curuangah minung i sup awk a ṭhahnem lo ti lamlam a hlau. Ṭong sup khal a ṭhahnem. Ei in sup khal a ṭhahnem. Kha, mi relsiat lo ding i sup khal a ṭhahnem. Sup awknak hin nasa tukin ṭhathnemnak a thlen a si. Curuangah hi taksa i sup awk hi zawmtai hlah uh. Nautat hlah uh. Na duhduh ei aw. A netnak cun na buai ding. Cuti si lo in na harhdamnak thawi mi lawmmi te ei aw. Cucun na nuam ding, a ṭhahnem si sup awk hi. Curuangah na thin a heng zat khal in ṭong hlah. Na ṭong duh zat khal ṭong hlah. Sup aw. Cucu midang hrang khalah a ṭha, na hrang khalah a ṭha. Cuvek ih sup aw duh lo lawlaw tuahnak khalah, nuncan khalah, ṭongkam khalah, cuvek cu hrial aw, tlansan aw tiah Baibal ih in fialmi si. Kuat khat Timote bung 3 cang 11nak ah dikhon ih nupi cu sup aw theimi siseh a ti. Kawhhran sungah dikhon nupi kha sup aw theimi siseh, sup aw seh. Cu lawng a si lo, Tita bung 2, cang 2, cang 4 kan zoh si len kan hmuhmi cu kum upa mipa pawl cu sup aw in a ti. Nupi no lai pawl cu sup aw dingin zirh aw. Kha sup awknak hi Baibal hin in ṭhokhan lutuk. Thlarau in a run lo sup awter kei ti va sim aw ti a si lo. Mino deuh pawl le kum upa deuh pawl khal kha sup aw dingin maw va zirh aw, dikhon nupi khal kha sup aw theimi siseh. Baibal in sup awk hi a ṭhokhan lawlaw. Cu lawng a si lo, kuat khat Timote bung 3 cang 2 khalah pastor cu sup aw theimi a si ding a ti. Pastor hi sup aw theimi a si ding. Pastor khal minung an si. Member pawl ih nunzat, member pawl ih tuahzat tuah cu ziangtin a cang thei ding. Ka riahsiat zetmi pakhat ka run rel ding. Kan Laimi pastor, evangelist, Pathian hnaṭuantu rori sup aw lo ih thil dang cu rel hrih aw hlah. Zuk le hmuam khal a sup ih sup aw duh lo poisa lo ih nung hi Laimi lakah a tam aw lutuk hi riahsiat za. Mipi in le cuvek cu poisak ah kan neih lo ih anmai duhmi an tuah si mai ti phun in khuilam thlarau mi zet lai bangin Baibal lengkalh tiangtiang ih Baibal ih sup aw ding in fialmi lengkalh tiangtiang ih sup awk lonak kha va ngaizam ih va ṭhokhan kha Baibal in a duh lomi si. Curuangah sung len uh, sup awk lonak ih duhduh ih nun hi maw hrial a ṭul. Hrial a ṭul. Ka rel nan thei dah tla si men ding. Voikhat kha crusade ka tuahnak ah khan, a zuk le hmuam tla ih Pathian fate in ti lo ding ti thu kha ka relmi kha loudspeaker in mi pakhat an in a rak thei. A thaizing laphak dawr ah cun, thawhhlam in kan feh. Cun ah cu pa cu a rat rai kan tong ai. Na ra khawm ve maw ti, khawm lo ve hi, loudspeaker nan hmang in nan aw cu ka thei ko. Ra khawm ve awla. Anih khal cu mawi tak cun phuntun a hun rel ih sinain a hun pehmi cu, mizan na sermon ih zuk le hmuam vek tla kha ti lo ding na run ti kha ka hnihsuak men a ti. Ziangah? Kha vek rel rero nawn hlah. Na evanpi zuk le hmuam a titu hi nang hnakin an lar sawn ih mi in an duh sawn ti thei aw ih ti cu. Ka ruat ih hmaan tak a si cu hi ṭong cu. Ka evanpi zuk le hmuam khal ti hluahhlo kha an lar sawn ngai. Keimah ih thinlung ah thu tampi i run sim. Asinain ka thinlung ah ra suak lehmi cu an ti ih kei in ka ti lo. Baibal Pathian duhnak vekin kei ka ti lo ih ka lar lo khal a si le Pathian a lungawi cun a tawk ti kha ka thinlung ah a suak. Kha, cuvekin a sup aw thei lotu kha na hrial lo ih an tuah dandan vekin na tuah vivo a si len, cucu na nun a siatsuah tengteng ding, a lo siatsuah tengteng ding. Cuvek pawl cu Pathian fale hin a rang thei pittawp in sup awk duh lo kha va hrial aw. Cucun sup awk lonak ih a rah cu nun tladau, si lo len poisak um nawn lo. Ziangkim ah cuvek cu a hrinsuah ih a cang theimi a si ruangah Pathian fale in cucu na hrial ih ka hrial ih na tlansan ih ka tlansan vurvo rori a ṭul. Cu lo ih sup aw duh lo, poisak kha nei lo, duhduh tuah hluahhlo kha na tlansan lo le netnak len lo suan ding. A netnak le khon cuvek ah na luangliam ve mai ding. Lo theih lo ho kho. Curuangah sup awknak a nei nei lo le sup aw duh lomi hrimhrim kha nang cun kei cun tlansan aw. Cucu na hrangah a ṭha tiah Baibal ih in simmi a si cu kha cang thumnak Kan vun zoh hrih ding i 12nak ah hihi kan thunetnak si aw sehla. Cang 3nak 12nak sungah kha nunrawng thil ṭha a duh i duh lo i nunrawng kha cuvek pawl cu va tlansan aw. Cuvek te a um maw si tla na ti men thei. Thil ṭha khal a duh i duh lo pawl hi mi nunrawng an si. Thil ṭha cu a ṭha a si. Cui thil ṭha cu kan tuah, thil ṭha ah kan feh, thil ṭha cu kan cohlang. A cuvek a duh i duh lo tui pawl kha mi nunrawng tak an si. Salm 32 siarnak 10 kan zoh si len. Misual ral pawl hnenah riahsiatnak tampi a thleng ding a ti. Misual ral pawl hnenah, nunrawng pawl hnenah le thil ṭha duh lo pawl hnenah hin siatnak tampi hi a thleng ding a si. An hmaika cuvek a thlen ding ruangah nang cun kei cun na tlansan i ka tlansan a ṭul. Siatnak timi hi zo cio khal in kan par a thlen tikah cun lungawi te cohlan theihmi a si lo. Siatnak cu a hmin khal kha siatnak a si ruangah, kha cu ruangah Baibal in fialmi hi kan thei. Cun kuat 2 Thesalonika bung 1 cang 6, nanmah a lo buaitertu harsatnak thawi lehrulh hi Pathian hrangah a dingfelmi a si. A va mawi ve ti au. Ka nolh hrih ding. Nanmah a lo buaitertu a ti maw kha, a lo buaiter i kha nunrawng tak i thil ṭha duh lo i a lo buaiter rerotu pawl hnenah harsatnak thawi lehrulh hi Pathian hrangah a dingfelmi a si. Nunrawng thil ṭha duh lo, a lo buaiter i buaiter rerotu pawl hnenah Pathian in harsatnak hi a va lehrulh ding hi Pathian hrangah a dingfel a si a ti. Curuangah hokho Baibal in hmun tam takah phuba lak hi zumtu pawl hnenah in siang lo. Phuba lak cu keimah i ti ding a si. Keimah in phuba ka la cu a dingfel a si. Dik lo in phuba ka la dah lo. Curuangah phuba lak hrimhrim cu keimah i ta, nang cun phuba la hlah law ti kha Baibal in fialnak kha misual ral, nungcang ṭha lo, nunrawng, thil ṭha a duh i duh lotu pawl hnen i harsatnak tampi thlen hi kan Pathian hrangah dingfel tak a si a ti. Cucu Pathian i a tuah dingmi si ruangah hi vek nunrawng le thil ṭha duh lotu lakah na tel ka tel a ngah lo i cun nangmah keimah khal hi mi in thil ṭha tuah ding an timi tam tak cu Baibal a duh lomi thil ṭha khal cu um mah na a si. Cu bang vek cu thil ṭha vekin milai ṭong a lang kha sehla Pathian a duh lomi cu na hrial i ka hrial a ṭul. Pawlkomnak tla hi rel le kan tum ding i fellowship hi. Fellowship pawlkomnak ti tla hi a hmin cu ṭha lutuk. Asinain zu in ding i pawlkom awk, ṭhatlonak tuah ding i pawlkom awk, Pathian thutak dodal zong i pawlkom awk. Tu tlai zoh au la, kan ram khalah, mi ram khalah, nu le nu, pa le pa nei awknak, fate pum sung um khal kha duhzat thlak hluahhlo men, cuvek i lungrual tak i pawlkom awknak hi sual lellel si. Lungrualnak a hmin a ṭha ko nain lungrualnak hmuahhmuah kan Pathian a duh lo. Adam te nupa lungrualnak le an pawlkom awk i an fellowship i an lungrualnak cu Pathian duh lomi thingrah ei ding a si, sual a si. Khale, cubang pek kha rel le tla kan tum ding i rualrem awknak si lo len pawlkom awknak thil ṭha kan vun timi tam tak khal hi Pathian i a pom thei lomi tla um ṭheu ding. Cu khal cu na theihthiam, ka theihthiam zet tla a ṭul thei. Semtirnak bung 4 ah khan nunrawng takmi pakhat hmuhmi kan nei zo saw ti le Kain. A nau Abel a thil pek tla Pathian a cosak tikah a cu rori cu ngaih lo. A cu rori cu iksik. A parah hin a lung a awi awi thei lo. Curuangah a nunnak tiang a laknak si. Khavek si nunrawng thil ṭha a duh i duh lotu cu. Kha nang in kei in cuvek lungput na nei pang maw, ka nei pang maw? Na nei i ka nei a si ahcun sung len uh a ṭihnung zetmi si. Cubang vek cu milai kan si vekin olte hin kan nun ah hin a suak tuh thei. Nunrawng tak i thil va ti mai. Si lo le khon thil ṭha a duh i duh lo. Pathian ih in zirhmi thil ṭha tamtak duh lo, mai thu lawnglawng duh, mai ṭha timi lawng ṭha ti, cuvek men a ngah lo. Kha na tlansan ih ka tlansan dingmi Baibal ah kan zir, kan zoh, kan hmu, kan thei. Cumi cu ngai liam men hlah uhsi. Hramthoknak ih tahṭhimnak vek ih ka rel kha. Mi pakhat in khitawk na feh le na hrangah siatnak a thleng ding in ti a si ahcun, a theitu ih in simmi cu lung in feh lo ih hrial kha na hrang ka hrang a him bik a si kha. Baibal in tlansan dingmi a lo zirh ih zirhmi hi, amen, ka lung a kim tiin cohlang uhsi la, cumi na tlansan ka tlansan a si len, nang cu kei cu Pathian thulung na si, na hrangah ka hrangah a ṭha ti kha kan thei ih kan nunpi theinak dingah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak seh. Thluasuah peknak ka run nei ta ding. Fapa Jesuh Khrih zaangfah ṭhatnak, a cem dah lomi Pa Pathian ih duhdawtnak le Thlarau Thianghlim Pathian ih thutak zirhnak le pawlkom lamhruai cencilh thlangam daihnak duhum zet cu zumtu nan zate hnenah tu le kumkhua in hmun camcin hram seh.